kewajiban engkae napparelluang Puang Allah Ta'ala, engka maneng sunna-sunnana. Iyena sunna-sunnae maladde nalitutui. Sempajangnge misalnya, setiap sholat lima waktu engka maneng sholat sunnat rawatibna, sempajang sunna faseppi wettunna, baik qobliyah maupun ba'diyah. Napassukku-sukku papole iyewe. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi to parakaiwi sempajang sunna qobliyana ba'diyana, ibangungengngi matti ri lalenna suruga istana pole ri ulawengnge. Jadi luar biasa to engke papole riasengnge salat-salat sunnat rawatib ini. Hanya saja parellumi apparengerangeng, engka dua sempajang de'gaga qobliyana, iyanaritu subuh na assara. Selebihnya engka maneng, baik qobliyah maupun ba'diyah. Yang kedua, sekke'e engka sunna-sunnana, iyanaritu infak, sedekah, dan wakaf. Narekko ibaca Akorang malebbi'e, di antara amalan-amalan yang terbaik, irampe ri lalenna Akorangnge, makkeda narekko napparentangngi Puang Allah Ta'ala sempajangnge, engka parenta mappassu sekke imunrinna. Aqimus sholata wa atuz zakata. Makkeda anre gurutta Syekh Ali Jabir, isyarat yang kita ambil dari ayat ini, makkeda iyaro sikessi-kessinna sempajangnge, to pura massempajang, ipassui sekketta, ipassui passidekkata. Berapapun itu, de'to nakkeda majjutapa, siagi-siagi masagena ri seseta, termasukki papole amalan yang terbaik. Puraki massempajang, massidekkaki sesuai sibawa kemampuatta. Dan insya Allah, orang yang senantiasa memelihara zakatnya, memelihara sodakoh infaknya, Allah akan menjaganya, Allah akan menjaga keluarganya dan harta bendanya. Ya, engka siddi kissa narampe sahabat. Ada orang yang dia kenal yang tinggal di Papua. Iwerengngi dalle ri Puang Allah Ta'ala. Iwerengngi dalle masagena, akhirnya banyak orang yang dibantu. Banyak masjid yang dibangun. Akhirnya apa yang terjadi? Engka sewwa wettu makkanre apie ri Juppandang. Kebakaran di Makassar. Menurut logika manusia, cappuni bolana nanre api. Cappuni bola kanja'na nanre api menurut pandangan manusia. Aga saba'na? Nasaba pole tulilini apie. Na bolana salama. Samanna nissengngi ero apie makkeda passalama iyewe punna bolae lollo waramparanna. Nasaba mega tau natulung, mega bolana Puang Allah Ta'ala pura nabangung. Menurut logika, sebelum rumah, ya, makkanre api ri sebelah kirinna. Seharusnya sebelum rumah yang sebelah kanan juga habis, rumahnya orang yang dermawan ini seharusnya lebih juga ikut habis. Tapi nita mata, nita mata ulu, iyaro apie naluppeki iyaro bola mattingka'e, naletei iyaro bola sebelah kanannaro. Pertanyaanna, niga matoro iyaro? La haula wala quwata illa billah. De'gaga elo ulle sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Jadi, sininna amala waji'e engka maneng sunna-sunnana, ciri-cirinna to engkae ripoji ri Puang Allah Ta'ala, malomo papole riasengnge amalan-amalan sunnah, napasukku-sukkui batena papole riasengnge amalan-amalan sunnah. Supaya ada motivasi untuk melakukan amalan sunnah ini, perlu ada pemahaman yang baru tentang amalan sunnah tersebut. Nasaba pemahamatta selama iyewe, narekko makkedaki amalan sunnah, pengertiannya kalau dilakukan dapat pahala, tidak dilakukan tidak apa-apa. Ya, parelluni selle iyewe pengertiangnge. Karena ada pengertian yang lebih baik lagi. Makkeda aga iyaro riasengnge amalan sunnah, narekko ipapolei saro ladde'ki. Narekko de'na ipapole, rugi ladde'ki. Contoh, amalan sunnah salat subuh, salat sunnah sebelum fajar, salat subuh, rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha, naseng Nabitta. Duanraka yolona sempajang subue, lebbi mega angke'na lino lolo lise. Pertanyaannya, meloki ga puada makkedai tidak apa-apa? Tidak dilakukan tidak apa-apa, rugi ladde'ki. Aga saba'na? Terri mabbettallangiki matu ri yolona Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri. Nasaba egana kesempatan nawereng Puang Allah Ta'ala lao ri idi, na de'na ipapole iyaro. Makkedai Puang Allah Ta'ala, egana wettu yolona subue, utedduko, mega pattedduku. Engkani manu'e, de napajang moni. Iyanatu pattedduku naseng Puang Allah Ta'ala. Kega pattedduku, meloko teme. Imanaro pattedduku naseng Puang Allah Ta'ala. Tetapi de mubati-batiwi, de muperhatikan. Meloki ga puade makkedae tidak apa-apa? Rugi ladde'ki narekko de'na ipapole. Ada juga amalan sunnah yang jarang kita lakukan, namanya sholat sunat isyraq atau sholat sunat syuruk. Kega yaseng? Makkedai Nabitta, "Man shallal ghadata," nigi-nigi to massempajang subuh, "tsumma qa'ada," nainappa monro tudang-tudang, hatta tatlu'a asy-syamsu, gangkanna mubba matanna essoe. Kalau hari ini terbit matahari jam 6 lewat 10 menit. Ya, jam 6 lewat 5 menit. Yasengnge sholat sunnah syuruk, itambai wettunna 10 menne iyarega 15 menne pole ri ompona mata essoe. Jadi misalnya hari ini jatuhnya sholat syuruk jam 6 lewat 15 menit atau 20 menit. Ya, okkoro wettunna ro. Aga naseng Nabitta, appalanna iyewe kahajjatin wa umratin. Appada narekko papole hajji nennia umrah, tamma, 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 sukku, sukku, sukku. Jadi, iyena amalan-amalan sunnah parellu yakkatta-kattai papole nasaba luar biasa appalanna pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga jancinna Puang Allah Ta'ala pemeng narekko engka atanna simata mareppe lao ri Puang Allah Ta'ala, "Fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi, wa basarahu alladzi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha." Aga bettuanna? Makkeda engka ritu Puang Allah Ta'ala simata mareppe lao ri alena, macawe pattulunna, engkana ritu mancaji parengkalinganna napake marengkalinga, ajena napake jokka dan seterusnya. Bettuanna, tuli macawe'i pattulunna Puang Allah Ta'ala, tuli macawe'i apatiroanna Puang Allah Ta'ala. "Wala in sa'alani la u'tiyannahu," narekko engkai marellau, pasti uwerengngi. "Wala in ista'adzani la u'idzannahu," narekko mello allinrungi lao ri iyya, pasti ulinrungiwi, ujagaiwi naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, mudah-mudahan mancaji motivasi lo pada ri kamaneng, engkaki papole kewajiban-kewajibatta dengan dasar kebutuhan, termasuk ki engkaki papole sunna-sunnana Nabitta, nasaba iyaro sunna-sunnana Nabitta mancaji pemeng solusi kehidupan ri lalenna atuo-tuongetta. Mamuarei nassabari naletei pappujinna Puang Allah Ta'ala, gangkanna termasukki min auliyaillah, termasukki wallinna Puang Allah Ta'ala, termasukki tau mareppe'na Puang Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين.